Amics deu Bearn, de Gasconha, d'Occitània tota, deu Bascoat, d'Aragon, de Galícia, d'Itàlia, amics de l'espaci roman tot, l'associacion Accents du Sud que'vs saluda. Hestiv'Òc qu'entamena augan la soa dusau decennia. De segur, las temporadas non son pas de las mei bonas, autant tà las collectivitats com tà las enterpresas. E la lor ajuda non pòt pas dilhèu tostemps estar a la hautor de çò qui aimerén de har entà nosauts. A maugrat d'aquò, l'equipa de Hestiv'Òc que p'a sabut apitar ua edicion 2015 de las peludas. Que'n vatz poder jutjar. E mei, en los mes qui vienen, que vederatz que l'associacion ei capabla de portar l'imatge de la cultura nosta a un nivèu nacionau. La nosta hestejada n'ei pas sonque ua seguida d'espectacles, de concèrts, de danças, de cantèras o de talhièrs. Qu'ei tanben un esperit particular qui avem sabut bastir amassa, annadas après annadas, segon l'aperet sovent tornat har ad aqueste micro per lo noste Didier. Tolerància. Tolerància, plaser partatjat, convivialitat, respècte e acceptacion de l'aute, refús de l'agressivitat. Sustot, contunhem atau! Mercés donc a tots los actors qui an permés de har de Hestiv'Òc çò qui ei uei lo dia. Organizators, benevòles, artistas, tots los partenaris associatius locaus e, plan segur, los partenaris balhadors, privats en purmèr lòc, e institucionaus, la Vila de Pau e la Comunautat d'Aglomeracion de Pau, lo Conselh Departamentau deus Pirenèus Atlantics, lo Conselh Regionau d'Aquitània. Mès pro de batalèras, comencem la hèsta. Bon Hestiv'Òc a tots!